La nuit était tombée. Je ne pouvais plus attendre. Je devais faire quelque chose. J'ôtai mes chaussures et je partis à sa rencontre dans la mer. Je m'enfonçai dans l'eau à mi-cuisse, marchant tant que j'avais pied, de l'eau jusqu'au ventre, et alors je m'élançai, je plongeai devant moi. Je nageais dans l'eau noire, lourde, ample, sombre. Je venais de quitter la crique et je longeais encore la côte. Je nageais dans l'ombre immobile de l'immense paroi rocheuse. Je m'éloignais de la crique dans le silence de la nuit, et mon inquiétude croissait à mesure que je perdais la côte de vue pour m'enfoncer dans l'immensité de la mer. Je pressentais sur moi de hauts fonds marins et des profondeurs abyssales. La couleur de l'eau allait du bleu au mauve, avec des zones huileuses, noires et denses, impénétrables. J'ouvrais les yeux sous l'eau et j'aperçus un monde flou de ténèbres, de dénivelés et de gouffres, qui était comme le reflet en creux du relief accidenté de la montagne. La mer devint plus vaste, plus lourde à mesure que je gagnais le large. Je me sentais emporté par la houle qui me soulevait, immense et ondulante. Il y avait de petits remous de surface, des frémissements de vagues, des lames en formation qui se fondillaient en laissant échapper quelques filets d'écume. Je n'avais pas dû nager beaucoup plus de 50 mètres, 100 mètres au maximum, quand j'aperçus un petit rocher émerger au loin, autour duquel l'écume paraissait bouillonner, un petit rocher en mouvement, ou plutôt la tête d'un nageur, la tête de Marie qui apparaissait dans l'obscurité à 150 mètres de là. Je levai le bras et lui fis de grands signes dans la nuit. J'appelai, je nageais plus vite, je m'approchai encore. J'étais persuadé à présent qu'il s'agissait bien de la tête d'un nageur, et non d'une épave, d'un bois mort ou d'une bouée. Mais Marie ignorait que j'étais parti à sa rencontre. Elle ne me voyait pas et continuait de nager à son rythme, la tête enfoncée dans l'eau, qu'elle ne ressortait qu'occasionnellement pour respirer. Je nageais toujours vers elle. Je l'avais reconnue à présent. Je ne voyais pas encore ses traits, mais je reconnaissais sa silhouette et sa manière de nager. Je m'étais arrêté dans l'eau et je lui faisais des signes. Je l'appelais dans la nuit, quand enfin elle m'aperçut. Nous nagions les derniers mètres pour nous rejoindre, à bout de force l'un et l'autre. Je distinguais ses traits dans l'obscurité à présent, qui apparaissaient et disparaissaient dans l'eau ondulante. Sa figure méconnaissable, froide, dure, exténuée, ses joues livides, une expression de hargne sur son visage, de ténacité et de détresse, d'épuisement, un regard de naufragé. Et elle qui n'avait pas pleuré jusqu'à présent, elle qui ne s'était jamais départie de cette attitude de froideur, de force et de distance, de cette douleur contenue, glaciale, butée et comme foncièrement exaspérée, depuis qu'elle avait appris la nouvelle de la mort de son père. Elle qui n'avait pas pleuré pendant l'enterrement, ni quand nous nous étions retrouvés. Elle attendit le dernier mètre. Elle attendait d'arriver à ma hauteur et de poser la main sur mon épaule, pour fondre en larmes, m'embrassant et me frappant tout à la fois, me serrant dans ses bras et m'insultant dans la nuit, secouée de sanglots que la mer digérait immédiatement, en les brassant à sa propre eau salée, dans des bouillonnements d'écume qui clapotaient autour de nous. Marie sans force à présent, immobile dans mes bras, qui ne bougeait plus, qui ne nageait plus, qui flottait simplement dans mes bras, et moi lui caressant le visage, son corps froid mouillé contre le mien, ses jambes enroulées autour de ma taille, Marie pleurant doucement dans mes bras. J'essuyais ses larmes avec la main en l'embrassant, lui passant la main sur les cheveux et sur les joues, essuyant ses larmes avec la langue et l'embrassant. Elle se laissait faire, je l'embrassais, je recueillais ses larmes avec les lèvres, je sentais l'eau salée sur ma langue, j'avais de l'eau de mer dans les yeux, et Marie pleurait dans mes bras, dans mes baisers, elle pleurait dans la mer.